Ie, roedd hi'n fis Awst, a gyda'r gwleidyddion hefyd yn cael gwyliau haf a lot ohonoch chi, roedd yn rhaid eu galw nhw yn ôl mwyn coroni'r Prif Weinidog newydd. Ac wedi misoedd heriol yn y swydd, fe ymddiswyddodd Fawn Gething fel Prif Weinidog. Ac ar ôl sefyll yn ddi wrthwynebiad... I'm proud to nominate Eluned Morgan to be the First Minister of Wales. Dyma enwybu Eluned Morgan yn Brif Weinidog newydd ar Gymru. Dyw hwn ddim yn ymwneud â thorri nenfydau gwydr yn unig, mae'n ymwneud â'i chwalu gan ddefnyddio'r darnau i greu mosaic o bosibiliadau newydd. Y fenyw gyntaf i wneud y swydd bwysig yma. Mae gallu gweld gymaint o fenywod sy'n gweithio yn y Senedd ar hyn o bryd ar draws y pleidiau gyd yn sicr wedi bod yn ysbrydoliaeth i fi a dangos i fi bod fi'n gallu wneud e. Ond pwy yn union yw Eluned Morgan? Wel, yn ferch o Dylai yng Nghaerdydd, mae'n gyndisgybl yn Ysgol Gymraeg Glan Taf. Roedd ei thad yn ficer ac roedd ei mam a diddordeb mawr mewn gwleidyddiaeth ac yn rhywbeth felly oedd yn amlwg iawn yn ei magwraeth. Cafodd ei hethol am y tro cyntaf yn 27 oed gan ddod yr aelod ienga eriod yn Senedd Ewrop. Be sy'n amlwg yw bod pobl wedi penderfynu mai Blaid Lafur yw gwir Blaid Cymru. The Baroness Morgan of Ely. Mae hefyd wedi bod yn aelod o dir arglwyddi yn Llundain cyn cael ei hethol yma yng Nghymru yn y Senedd. Mae'n hanes i gyda... A phan yn ddiweddar, hi oedd yn gyfrifol am iechyd yma yng Nghymru. Maen nhw'n poeni bydd hwn yn chwythu lan. Arwen Cymru yw anrhydedd mwyaf i bywyd yn ôl y Prif Weinidog newydd. Ac ar ddechrau tymor newydd i'r Senedd, mae'r gwaith caled yn dechrau'n syth i'r ferch o Dylai fydd nawr yn arwen y bai.